¿Sabías que en el bosque de Tláhuac tenemos una granja feliz que cuenta con gran variedad de animalitos? Te invitamos a conocerlos y a participar en los talleres lúdicos gratuitos que se impartirán los días jueves 25 y sábado 27 de noviembre, de 12 a 13 horas, en la Granja Feliz. No faltes, es diversión garantizada y aprendizaje para toda la familia.